Azul fell-awen s umata. Am akken teẓram, ɣas melmi kan i ɣ-teǧǧa Nna Ḥuriya Ciradu, ɣas akken teǧǧa-yaɣ, meɛna udem-is, anecreḥ-nni-ines, tizlatin-nni-ines ḥlawen, icewwiqen-is, mazal-iten ar ass-agi ddren gar-aneɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ aṭas mliḥ n tvidyutin i sɛiɣ-nni-ines. Ma yella tebɣam, sya ɣer da kan ad d-zuzreɣ akka tividyutin-nni-ines i wakken ad ilint d asmekti, i wakken ur irebbu wara yisem-is. Yella yiwen ulac-it, yella wayeḍ yella ulac-it, Nna Ḥuriya ulac-itt ass-agi gar-aneɣ, meɛna tella. Ferḥeɣ aṭas imi ttxulḍeɣ tmeṭṭut-agi lɛali, ad tt-ig Rebbi seg at ṛṛeḥma, seg at ṛṛaḥa, seg at lǧennet. Seg zik selleɣ s wurar lxalat, Nna Crifa, aṭas n tlawin akka lɛali. Ur yi-tettunefk ara tegnit ad tent-issineɣ, ssneɣ ḥaca Nna Ḥuriya. Xulḍeɣ-tt d tameṭṭut ibbaḥen, d tameṭṭut yelhan, ḥnin wul-is, yeṣfa wul-is, taqbaylit-is tecbeḥ, temleḥ. Ihi, ma yella tebɣam ad wen-d-zzuzureɣ akka tividyutin i sɛiɣ ɣef Nna Ḥuriya, ǧǧet-iyi-d les commentaires, ad tt-ig Rebbi seg at ṛṛeḥma, seg at lǧennet, ad yeldi Rebbi fell-as tiwwura n lxir.